Itian sayay Porac Mayoralty Candidate Attorney Charlie Santos na malulut neing Balen bang maging siyudad ay nag-report ng Patricia Mamango. Makasadya ning Porac bang maging syudad. Yan ang pasyag ng Attorney Charlie Santos, dating Vice Mayor ning Porac at ngayon ipapaintungula Alcalde King Balen. Manwalay ng abogado na malulut ne ing Porac bang maging city. King kayang interview king election serye 2025, sinabi ng Santos na kailangan na pasiknangan ning pamanagkat kapitalista bang pasulong ing Balen bilang investment hub bang lumawak pang lakwas ing oportunidad king obra para kareng residente. Our municipality is due for cityhood. So makanano yung maging kahit business friendly. I've been to many places. Mapag-travel ko kasi nang mag-travel ko lalong kularetang progressive city na ning kaida. Nanong atin karela. Nanong itang adapt mo itang makanita. So sana nung mikakay maging city yung Balen kasi first class na kami papunta na ka rin. So maging business friendly ka rin investor datang makanyan. And of course, kapag ating maragula negosyanteng datang, alam purakin yung manakit kaya. Panandaman at panandaman yan yung purakin yung kapag ating maragula investors or businessman na tungod Kembalan. Kinilala na mo naman ring meging takbang ning kaparang mayoral candidate ay re-electionist Mayor Jaime Jing Capil, partikular na ing pamamye burial benefits at aliwapang saw pinansyal kareng tao. Ing asabi ko mo platform. Anyang 2019 meging kay ko, meging party ko kay panimulada ring mga santing programa na pagpatupad na ning administrasyon nga ni. Administrasyon Mayor yes, Jing Capil. Ating kong idea, metong ko karetang, kaya ben ang meg kay kareta. So, even na makantini maning kay mi, I admire those platform. Yadap tala reta. Yadap ko lang mo in case na mi kay. At i-enhance ko la pa. Dagdagan la pa nung pwede la pang dagdagan. So, pero mga santing programa ni of course. At mga santing la, no, in fairness naman, super santing la, like burial benefits, makanyan, kay sabihan na kasi ganita na makanyaning pondo tama na. And first masanting niya for the people, i-support tayo ita. Agpang pakang Santos dapat atutukan ning pamagpasikan kareng educational institution ating benepisyo king teaching force nung mihalal kapag nasanang mamye insentibo kareng mipasar kareng board exam at bar exam. So nung mipalad ko, gawa kong incentives kareng may papasala bar or board passers na tanggap lang masanting cash incentives para panimula, para manto lang king obrada, di ba? At the same time magkay kong testimonial dinner karela para i-recognize detang mga galing kay na ning Balen Porac, di ba? Bakit na maging proud la reng Porakin yung mag-aral because we promote education talaga. Susulong namo na mga Attorney Santos ing kapakanan dareng pamilya dareng overseas Filipino workers o OFWs. Nano yung incentives sa abibyan na ning local government. Ala akong akakit. So sabi ko nung nipalad ko ako mga yan, at least detang makaya abroad. Potang muli la, parangalan la or kaya or gawa kang programang hatid sundo para sa mga OFW. Anbawa maka Hong Kong yung metong kay Salsunande Airport. Nalaman upang van, nalaman upang kay. At least, maging accessible ya ing munisipyo karela. Itang pagmaragul na ning munisipyo ring magobrang bayaning OFW kayong kahit mo. Megsilbi ang Vice Alcalde King Porac Santos inyang 2019 hanggang 2022 at ngayon mayoralty candidate kasabalan king pwesto din na Capil at Mike Tapang. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.